Nahetu sahetukaṃ saddhammassa upanissayapaccayo paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, bhagatūpanissayo, kāyikasukhaūpanissaya ṭhānadīti. Saṅgamittatti kāyikadukkhaṃ utupañjaṇaṃ senāsanaṃ upanissaya ṭhānadīti. Saṅgamittatti kāyikasukhaṃ senāsanaṃ saddhāya paṭṭhānāya maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayo paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu, purejātaṃ ārammaṇaṃ, purejātaṃ cakkhuṃ vatthu, nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusalā nirodhe nahetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthu purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa. Vatthu nahetu ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu sahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu, purejātaṃ ārammaṇaṃ, purejātaṃ cakkhuṃ vatthu, nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusalā nirodhe nahetu sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthu purejātaṃ vatthu nahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu ahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayena paccayo. Pacchājātaṃ nahetu ahetukaṃ khandhaṃ purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukaṃ saddhammassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātaṃ nahetu ahetukaṃ khandhaṃ purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukaṃ saddhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā nahetu sahetukaṃ khandhānaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ nahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttassa anulomaṃ odātassa gotrabhūmaggassa odātamaggassa āsevanapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukaṃ saddhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā nahetu ahetukaṃ khandhaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ nahetu ahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukaṃ saddhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātaṃ nānātakaṃ anekaṃ sahajātaṃ nahetu sahetukaṃ cetanaṃ sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇe nānātakaṃ anekaṃ nahetu sahetukaṃ cetanaṃ vipākānaṃ nahetu sahetukānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu ahetukaṃ saddhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātaṃ nānātakaṃ anekaṃ sahajātaṃ nahetu sahetukaṃ cetanaṃ cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇe nānātakaṃ anekaṃ nahetu sahetukaṃ Vipākānaṃ anahetu sahetukā anāgatānaṃ katattā sarūpānakammapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa ca, nahetu ahetukassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Saccaṃ nānāṭṭhagānikaṃ saccaṃ nahetu sahetukassa raṇā. Sampayuttakānaṃ anantacittasamuṭṭhānaṃ niccarūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānīkāni nānāṭṭhagānikā nahetu sahetukassa raṇā. Vipākānaṃ anahetu sahetukā anāgatānaṃ katattā sarūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Saccaṃ nahetu ahetukassa raṇā. Sampayuttakānaṃ anantacittasamuṭṭhānaṃ niccarūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānīkāni nahetu ahetukassa raṇā. Sampayuttakānaṃ anāgatānaṃ katattā sarūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo dvīni. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Nahetu ahetukaṃ āhāraṃ, sampayuttakānaṃ anantacittasamuṭṭhānaṃ niccarūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisallānīkāni kabaḷīkāro āhāro, imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo dvīni. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo. Nahetu ahetukaṃ indriyaṃ, sampayuttakānaṃ anantacittasamuṭṭhānaṃ niccarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisallānīkāni rūpaṃ cevitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayena paccayo dvīni. Nahetu sahetuko dhammo, nahetu sahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Nahetu sahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānīkāni. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo. Nahetu ahetuko eko khandho tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānīkāni. Nahetu ahetuko dhammo, nahetu ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Saccaṃ pañcasaccaṃ, saccaṃ nahetu sahetukā anantacittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo.